licuadora, tío. Venga, Bob. Argato. Es hora de comer. No creo que te haya escuchado. Ay, yo solo quiero salchipapas. Despierta. Espera. Iker. Creo que se me ocurrió una idea. ¿Qué idea? Creo que está volviendo a soñar que es una licuadora, así que, ¿sabes cómo hacer que funcione una licuadora? ¿Con electricidad? No, es dándole los buenos días. Buenos días, Argato.